Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 672. Aji laga povitro kitab puribole tu Jeremiah laga kitab, chapters 22 and 23. Jeremiah chapter 22. Judah laga raja ghor nimite Jeremiah laga khobor. Enika koise, "Utu Malik, nije Judah laga raja ghor te jabi, aro tate etu kotha koi dibi, aro kobi, 'Utu Malik laga kotha hunibi, O Judah laga raja, jun David laga raja buhia jaga upor te buhi kena ase, apuni aro apuni laga nokor khan, aro apuni laga manu khan, jun etu gate khan pora bhitor te ghuse.' Enika koise, 'Utu Malik, apuni khan faisla aro hosa te thakia cholabi, aro diktar dia laga hath pora bia lagia ke bachai dibi. Galti nakuribi, aro mara mari nakuribi, najania manu logote, baba nathakia logote, mota muria buri logote bi nohoi. Etu jaga te galti nakuria laga khun bi nagirabi. Kile koile apuni khan hosa para etu kurise koile, titia etu ghor laga gate khan para ghusibo. Raja khan David laga raja buhia jaga upor te buhi kene, ghora gari khan aro ghora khan te birai kene, tai aro tai laga nokor khan aro tai laga manu khan. Hoile bi apuni khan etu kotha khan hunia nai koile, ami nije pora kosom khai ase,' Utu Malik koise, 'titia etu ghor ekta ekla hobo.' Judah laga raja laga ghor nimite Utu Malik enika koise, 'Apuni ami osor te Gilead ase, aro Lebanon laga matha. Titia bi, ji hoile bi ami apuni ke ekta sukha jungle banai dibo, aro town khan ji jaga te kun bi nathake. Aro ami apuni ulta bia kuria khan tiyari kuribo, sob ke tai laga hatiyar khan logote. Aro tai khan apuni laga bhal cedar ghas khan kati kene girabo, aro etu khan jui te phelabo, aro bisi dish khan etu town pora par hobo, aro tai khan sob manu nijor osor manu ke kobo, "Ki nimite Utu Malik etu dangor town ke enika kurise?" Titia tai khan jawab dibo, "Kile koile tai khan laga Ishwar Utu Malik logote tai khan kotha milai kene rakhia charise, aro dusra ishwar khan ke puja kurise, aro tai khan nimite kam kurise." Shalem nimite Jeremiah laga khobor. Apuni khan muria nimite nakandibi, tai nimite mon dukh bi nakuribi, hoile bi tai nimite kandibi, jun jai jabo. Kile koile tai ketia bi wapas nahobo, tai laga nijor desh bi sabole nohoi. Kile koile Judah laga raja Josiah laga chokra Shalem nimite enika koise, jun tai baba Josiah bodoli cholaise, jun etu jaga pora ulai kene jaise, tai tate ketia bi wapas hobole nohoi. Hoile bi tai utu jaga te muribole ase, jun jaga te tai ke dhuri kene lui jaise, aro etu jaga ketia bi sabole nohoi." Jehoiakim nimite Jeremiah laga khobor. Tai nimite bhoi ase, jun misa te thaki kene nijor ghor banabo, aro tai laga kamra khan galti pora, jun nijor osor manu laga kam hajira pora cholabo, aro tai ke tai laga kam nadibo. Jun koise, "Ami nijor nimite ekta dangor ghor banabo, aro dangor kamra khan, aro tate khirki khan katibo. Aro etu laga ceiling cedar khuri pora ase, aro sinthor pora rong kuribo.' Apuni cholabo paribo, kile koile apuni nije ke cedar khuri bhitor te bon kurise. Apuni laga baba ke kha lua kuria nohoi, aro faisla, aro thik faisla kurise, aro etu piche tai nimite etu bhal hoise. Tai dukhia aro lagia laga kotha faisla kurise. Etu piche etu tai nimite bhal hoise, etu ami ke janibo nimite nohoi," Utu Malik koise. "Hoile bi apuni laga suku khan aro apuni laga mon nai khali lalchi nimite, aru galti nokuria laga khun girabole, aru diktar dibole, aru maramari nimite etu kuribole. Etu nimite Juda laga raja Josiah laga chokra Jehoiakim nimite utu Malik enika koise, "Taikhan tai nimite mon dukh nakuribo," koi kene, "Ah, ami laga bhai," nohoile, "Ah, buini," taikhan tai nimite mon dukh nakuribo koi kene, "Ah, Malik," nohoile, "Ah, tai laga sonman." Tai ke gatha laga gobor logote gobor dibo, aru Jerusalem laga gate khan piche philai dibo. Jerusalem nimite ki hobo, etu nimite Jeremiah laga khobor. Opor Lebanon te jabi, aru kandibi, aru Bashan te apuni laga awaz ucha kuribi, aru par hua jaga khan pura kandibi. Kile koile apuni bhal lagia sob khotom hoise. Apuni laga bhal te ami apuni ke koi dise. Hoile bi apuni koise, "Ami nahunibo." Apuni laga jawan pura apuni enika asile, titia apuni ami laga kotha manya nai. Hawa apuni laga sob pastor khan ke khai dibo, aru apuni bhal lagia khan ke thuri kene lui jabo. Ji hoile bi titia apuni laga sob bia khan nimite apuni sorom aru ulta pulta lagibo. O Lebanon te thakia, jun nijor chiria ghor cedar ghas khan di banaise, apuni kiman sundor hobo, jitia bikha khan apuni opor te ahibo. Bikhai thakia ekta maiki nisina bikhai kene. Jehoiakin opor te Ishwar laga faisla. Jinika ami jinda ase, utu Malik koise, Juda laga raja Jehoiakim laga chokra Konaiah, ami laga hat laga nisan anguthi hoile bi, titia bi ami apuni ke tate pura philai dibo. Aru ami apuni ke taikhan laga hat te dibo, jun apuni laga jibon bisari ase. Aru taikhan laga hat te jun laga muk apuni bhoi lage. Matlab, Babylon laga raja Nebuchadnezzar laga hat te, aru Chaldea jati khan laga hat te. Aru ami apuni ke pahar te philabo, aru apuni laga ama ke jun apuni ke bukhise, dusra desh te, jun jaga te apuni jonom hua nai, aru tate apuni khan moribo. Hoile bi utu jaga te, jun jaga apuni wapas hobole bhal lage, tate taikhan wapas nahobo. Itu manu Konaiah ekta ghin lagia bhangia murti ase. Tai ekta borton ase, ji bhal nalage. Ki nimite taikhan ke bahar te khitaise? Tai aru tai laga bijon ke aru ekta jaga te khitaise, ji jaga taikhan najane. O prithibi, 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 utu Malik laga kotha hunibi. Enika koise, utu Malik, apuni khan itu manu ke bacha nathakia likhibi. Ekta manu jun tai laga din khan te bhal nahobo. Kile koile tai laga bijon pura kun manu bi bhal nahobo. David laga raja buhia jaga opor te buhi kene aru ketia bi Juda te chulai kene. Jeremiah chapter 23. Ahia humoi nimite bhabona rakhia. Utu pastor khan nimite bhoi ase, jun ami laga ghas kheti pura bera khan ke bia kure aru khitai de. Itu nimite Israel laga Ishwar, utu Malik, utu pastor khan nimite enika koise, jun ami laga manu khan ke pali thake. Apuni khan ami laga bera chakuli khan ke khitai dise, aru taikhan ke polabo dise, aru taikhan ke log kuria nai sabi. Ami apuni khan laga bia kam khan nimite apuni khan ke log kuribo, utu Malik koise. Aru ami laga bachi kene thakia bera chakuli khan ke ami sob desh khan pura joma kuribo, je jaga te taikhan ke khitai dise, aru taikhan ke aru bi taikhan laga jaga te anibo. Aru taikhan guti thuribo aru bishi hobo. Aru ami taikhan opor te khuti malik khan rakhibo, jun taikhan ke palibo. Aru taikhan ketia bi bhoi nalagibo, mon chutu bi nahobo, taikhan laga gumti bi nahobo, utu Malik koise. Sabi, utu din khan ahi ase, utu Malik koise. Titia ami David nimite ekta hosa te thakia ghas khuri uthabo aro ekta raja cholabo aro bhal hobo aro prithibi te faisla aro thik niyom cholabo. Tai laga din khan te Juda bachibo aro Israel bhal pora thakibo. Aro etu ase tai laga naam ji pora tai ke matibo. Ami khan laga hosa te thakia utu Malik. Etu nimite sabi utu din khan ahi ase. Utu Malik koise, titia tai khan ketia bi nakobo. Utu Malik jinda ase, jun Israel laga bacha khan ke Egypt jaga pora ulai kene anise. Hoile bi, utu Malik jinda ase, jun Israel laga ghor laga bijon ke uthar desh pora uthai kene anise aro cholaise, aro sob desh khan pora ji jaga te ami tai khan ke khitai dise, aro tai khan thakibo tai khan laga nijor jaga te. Prophet khan nimite Jeremiah laga khobor. Ami laga mon ami bhitor te bhangise utu prophet khan nimite. Ami laga sob hardi khan hilai ase. Ami ekta nisa lagia manu nisina ase, aro ekta manu nisina jun ke mudu pora khaise. Utu Malik nimite aro tai laga khuta khan laga pupitro nimite. Kile koile etu jaga rendi baji khan pora bhorta ase. Kile koile kosom nimite etu jaga mon dukh kuri ase. Sukha jungle khan laga bhal jaga khan sukise, aro tai khan laga rasta khan bia ase, aro tai khan laga takot khan thik nohoi. Kile koile prophet aro pujari duita bi moila ase. Hoi, ami laga ghor te ami tai khan laga bia khan paise, utu Malik koise. Ji nimite tai khan laga rasta tai khan nimite andhar te giria rasta khan nisina hobo. Tai khan ke thakabo aro tate giribo. Kile koile ami tai khan opor te bia anibo. Matlab, tai khan ke lok kuria sal te utu Malik koise. Aro ami Samaria laga prophet khan bhitor te okora saise. Tai khan Baal bhitor te prophecy kurise, aro ami laga manu khan Israel ke galti kuribo dise. Ami Jerusalem laga prophet khan bhitor te bi ekta bhui lagia saman dikhise. Tai khan rendi baji kuri thake, aro misa koi kene berai thake. Tai khan bia kuria khan laga hat khan bi takot kuri de. Titia kun bi tai laga bia khan pora wapas nahobo. Tai khan sob ami osor te Sodom nisina ase, aro tate thakia khan Gomorrah nisina. Etu nimite utu prophet khan nimite sipoi khan laga utu Malik enika koise. Sabi, ami tai khan ke khuri gira pora palibo, aro tai khan ke ghao laga pani khabo dibo. Kile koile Jerusalem laga prophet khan pora moila sob jaga te ulai kene jaise. Sipoi khan laga utu Malik enika koise. Utu prophet khan laga kotha khan namanibi, jun apuni khan osor te prophecy kuri ase. Tai khan apuni khan ke misa misi banai ase. Tai khan laga nijor mon pora tai khan ekta sapana koi ase, aro utu Malik laga mukh pora nohoi. Tai khan itya bi tai khan osor te koi ase, jun ami ke khin lage. Utu Malik koise, apuni khan shanti pabo. Aro tai khan sob osor te koi ase, jun tai laga nijor mon laga bhabona piche birai ase, apuni khan opor te eku bi bia nahibo. Kile koile, kun utu Malik laga kotha bhitor te khara hoise, aro tai laga kotha bujise aro hunise? Kun tai laga kotha thik kurise aro etu hunise? Sabi, utu Malik pora ekta jor hawa pani khong hoi kene ulai kene jaise. Matlab, ekta kara jor hawa pani. Etu bisi kara pora bia laga matha opor te giribo. Utu Malik laga khong wapas nahobo. Tai etu nakuria tok aro jimon tok tai nijor mon laga bhabona khan pora nakuribo. Piche din khan te apuni khan etu thik pora bhabona kuribo. Ami etu prophet khan ke pata nai, titia bi tai khan polaise. Ami tai khan logote kotha kuria nai, titia bi tai khan prophecy kurise. Hoile bi tai khan ami laga kotha kuria bhitor te khara hoise koile, aro ami laga manu khan ke ami laga kotha khan hunibo dise, Titia taikhan ghurabo taikhan ke taikhan laga bia rasta pura aro taikhan laga bia kuria khan pura. Ami osor te pa ekta Ishwar ase, utu Malik koise. Aro dur te pa ekta Ishwar nohoi. Kunba nije ke lukabole jaga khan te lukabo paribo, titia ami tai ke nathakibo. Utu Malik koise, ami swarg aro prithibi bhorta kuria nohoi, utu Malik koise. Utu prophet khan ke koise, ami hunise, jun ami laga naam te misa khan prophecy kuri ase, koi ase, ami sapna paise, ami sapna paise. Kiman deri itu utu prophet khan laga mon te thakibo, jun misa khan prophecy kuri ase? Hoi, taikhan nijor mon laga thuka baji prophet khan ase. Jun bhabi ase ami laga manu khan ke ami laga naam pahoribo dibo, taikhan laga sapna khan pura ji taikhan sob manu ke tai laga usor manu ke kobo di ase, jinika taikhan laga baba khan Baal nimite ami laga naam pahorise. Utu prophet jun ekta sapna paise, tai ke ekta sapna kobo dibi. Aro tai jun logote ami laga khuta ase, tai ke biswasi pura ami laga khuta kobo dibi. Gihu bijon nimite dhan jamara ki ase? Utu Malik koise. Ami laga khuta ekta jui nisina nohoi, utu Malik koise. Aro ekta martul nisina ji pathor ke bhangai kene tukra khan kuri de. Itu nimite sabi, ami utu prophet khan ulta ase, utu Malik koise. Jun ami laga khuta khan sob manu tai laga usor manu pura jor kure. Sabi, ami utu prophet khan ulta ase, utu Malik koise. Jun nijor jiva khan cholabo aro kobo, tai koise. Sabi, ami tai khan ulta ase, jun misa sapna khan prophecy kure, utu Malik koise, aro tai khan ke koi thake. Aro ami laga manu khan ke tai khan laga misa khuta khan pura galti kuribo de, aro tai khan laga dhamali khan pura. Titia bi ami tai khan ke patha nai, tai khan ke koa bi nai. Itu nimite tai khan itu manu khan ke eku labh nadibo, utu Malik koise. Aro jitia itu manu khan nohoile utu prophet nohoile ekta pujari apuni ke hudibo, kobo, utu Malik laga ki diktar ase? Titia apuni khan, apuni tai khan ke kobi, ki diktar? Ami apuni ke bi charibo, utu Malik koise. Utu Malik laga ojon, aro utu prophet hoile, aro utu pujari, aro utu manu khan jun kobo, utu Malik laga ojon, ami nije utu manu aro tai laga ghor ke sajai dibo. Inika apuni khan sob nijor usor manu ke kobi, aro sob nijor bhai ke, utu Malik ki jawab dise, aro utu Malik ki koise, aro apuni khan ketia bi nakobi, utu Malik laga ojon. Kele koile sob manu laga khuta nijor ojon hobo. Kele koile apuni khan jinda Ishwar laga khuta khan ulta niyom kurise. Ami khan laga Ishwar sipoi khan laga, utu Malik laga. Apuni utu prophet ke enika kobi, utu Malik apuni ke ki jawab dise? Aro utu Malik ki koise? Hoile bi kile koile apuni khan koise, utu Malik laga ojon. Itu nimite utu Malik enika koise. Kile koile apuni khan itu khuta koise, utu Malik laga ojon, aro ami apuni khan osor te phataise, koi kene apuni khan nakobi, utu Malik laga ojon. Itu nimite sabi, ami, matlab ami apuni khan ke ekdam pahoribo, aro apuni khan ke charibo, aro utu town ji ami apuni khan ke aro apuni khan baba khan ke dise, aro apuni khan ke ami osor para khitai dibo. Aro ami apuni khan opor te hodai thakia ekta ghin anibo, aro hodai thakia ekta sorom ji napahoribo. Isor para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Isor he sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.